IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Gatong paran ti Barangay 28 iti anti-EPAL law nga pabilin ti Department of Interior and Local Government. Iti post ni Barangay Chairman Elmar Siason in pagitanan nga dito'y letterhead iti panagalaan ti clearances kindi barangay certifications katen tinagan dito officials ti barangay. Talang signatories iti nagbati para talang iti pamaneknek authentic iti maal nga clearance yung barangay certificate iti barangay 28. Sigon ti barangay chairman Siason naskin atong paano pambilin ti LGU ti DILG sabi kasi maniglikan iti panakakusada iti official ti barangay nga usanda iti Torayda para parang kanito yung promosyon mo ito kung nga EPAL in bagana iti agdamakit awan ni aming tinagnagan dagitay kaan nga signatories tanyama ang dokumento nga isyo manipod ti Barangay Council iti Barangay 28 Lawag City. Idol Dennis Salitio, Tatak, IFM. IFM.